Guys, so you know say when you meet person, una go dey talk. Una go dey talk. From there, you go dey explain your situation, your life story to the person. At least let them know about you, wetin dey happen for your life. The same thing with the man. The man go still explain everything, nothing to hide. If you dey date person, you dey follow person, you don't hide anything. You just tell the person everything wey dey happen in your life. Let the person know. Then the person will decide if he's going to stay with you or not. That is exactly what May Edochie is doing. May Edochie is coming openly, telling his boss, as she said, everything about her, wetin and wetin don happen, where and where e don go, where and where e never go, wetin and wetin don happen. E dey explain give that one so that they will know. Now, as e don tell that one everything, and e come tell am say to follow me no go easy o, so that that one will know how to work with you. E don warn am down say, come, you left me for a woman, and that woman wey he left me for, her name is Judy Austin. So now he talk say, my people, you have to be ready, because this woman wey he leave me so give, her name na native doctor. She dey visit from one native doctor to another. She sabi do juju and she dey carry my children, and it's a battle. So you have to know. And look how long I've been with this man. See wetin me and this man get companies, we get house together. My matter dey for divorce, I dey separate with the man. So you have to tell the man everything about yourself, nothing to hide. So I no go say tomorrow you not tell me. The same thing the man was telling me, everything about himself. He has money. That the money is too much. He's looking for who go follow and spend down. Oh God, oh God, no. Now, May come have to tell him one of his challenges. His company in Abuja. Yul and Judy Austin, they no let am go do business there, because the last time when May go Abuja, they almost kpai am because they carry juju put for a hotel room. I don't know if I remember, it was chaos. They never allow her spend 1 week. They were chasing her. Yul was following her, begging her, doing all sorts of things. Now he say he don kukuma forget the business and the company. Now the guy say, what? Yul, hey God, they chase you with Judy Austin. You now abandon millions of company that is supposed to run in Abuja. People in Abuja has been calling you to come and do something. You refuse to go to Abuja because of Yul Edochie and Judy Austin. Now I come tell am say, May, I no dey like the way you dey do. How you dey see me? Did I look like you, mate? Maybe you go fit know me for age. Okay, bet. We no be mate in anything. I no dey follow women dey do pere, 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 pere. They dey carry Judy Austin up and down. Can't you see they are hungry? They are using you to shine. Now I say, Okuya. I say, Okuya o. Okuya. Now I tell am say, May, relax. You have me now. I'm here. You have nothing to worry about. They will come for me before they come for you. Let them come for me first before they will reach. I protect you. I guide you. This time now we get win many. Unless you told me to step back and leave you people. Just like as you told me before. Comot your mouth for me and my ex-husband matter. And he respected you. And he comot him mouth. So, guys, wahala dey o. There's trouble. Because he promised me each of every company you have ever worked for, anything that belongs to you that will make you happy, I will do it. No matter what it take or cost me, I will do it. So far na your own, somebody collect am for your hand. He said, "Yes." We will take it back. Na him make us say, "Chineke, daalụ sọ." So na so you dey work. Do you know say, this life no balance? Do you know say Yul Edochie, you go dey body shame me? This Yul wey una see so, e go dey body shame me. Dey tell am say, "See am, you no get breast, you no get nyash. See you, see that." Yul, e go dey body shame his wife me. I'm telling you people. Na him make am see say when May come get rest of mind, when she come relax, the time when May come relax, all her body come dey fresh, all her body come dey come out, all the bumbo come dey come out, all the bobby come dey come out. Wetin Yul do? Yul run go social media, go write say e do tummy tucking, e do nyash, e do bobby. Jealous. Because he no want to see May happy at all. He just believe say as he abandon May, no man will come for you. Do you know say tell am say no man will manage you with four children? But you carry Judy Austin with eight children. And you dey tell May say men no dey, women, eh? Ah, some women, una no even know una worth. And that thing dey pain me. Some women don't know their worth. Do you know say women came out on Facebook, dey tell May say, husband no dey o, husband is scarce o, tread carefully, better stay with Yul, Yul, Yul. Na so all of una take dey kpai for husband house one by one. Una man go dey beat una, dey suffer, una go dey there say because husband no dey. Must you marry? Must you marry? Everybody must marry. If you no work, you no work. You no go kpai yourself. I get people say they don kpai for husband house in the name of, "I don't want somebody to laugh at me." Una dey say husband scarce, and some of una dey say, "Who go marry you with four children in these days, in this Nigeria? No man go buy." See am now o. Man don follow May o. Single man wey never born before, na him follow am. Single man wey no get pikin don follow May o. Oh, if May want to born one or two, e go born for am. Check na these days people no dey born plenty. Una go dey bring una self down. Women wey no know their worth, una go dey bring una self down. It's too bad, sha. It's too bad for you people to be bringing yourself down like that. Una dey say man no dey, man no dey. How Yul take see Judy Austin with eight children? You no follow am. You no follow Judy Austin with eight children? Wey dey born every week like snake. No be woman be, e na animal. Abeg, make una waka comot. My people, Yul Edochie and Judy Austin is on the run. Immediately they hear say May Edochie with the billionaire man enter Abuja. Fiam! They run comot for inside Abuja. You know why? Na the company they come collect. The document bring am for me. Ozugbo, ozugbo. Nowhere you go put face for Abuja. Na e run. Yul, tell them the meaning, the reason why you run comot for Abuja. Tell them. Why you run comot for Abuja? Please tell them. You run away. Comot for inside Abuja. Because our beautiful Queen May land dey go. He want to come and collect the documents of the company. When una take juju dey intimidate am, he say no dey fear una juju again. Oh God, intimidation no good, sha. He say no dey. The time when May no get person, him brother no come out, nobody, no want me family. Yo, May come dey shame say, "I don't want people to hear about me. My family will laugh at me," because they want me, oh. They want me say this man so. I say, "No, love, oh. Na Yul I love, oh. Na Yul I wan follow. Na Yul I love, oh. Na you I wan follow." See am now. Na Yul I love, now I wan follow. See am. See where has landed you. You see am? Now, immediately Yul and Jide Kwesu hear say May Edochie billionaire man, he don enter He don enter for Abuja. He run. Ordinary phone call, dem dig the heart for where the only one phone call. Now he call one private investigation, say, "Come, get me Judy Ekwensu and Yo Yo Yo, please." Within 2 hours, dem don location the place where dem comot for house for. Because when dem reach the house, say no dey, say no know where dem go. Dem locate the hotel where dem go run. Document, ozugbo, ozugbo, bring it out. Before you used to intimidate me, no more. They will not take it anymore. My people, Cherry Cambia no dey for the matter. We don come, they say we don come. Nobody dey zuzu here o. Everybody eye, e open. My country people, we are here. We no dey go anywhere. All of us go take eye see how the matter go end. But I'm so happy for our beautiful Queen May that she's happy. Upon all the old dragging and laugh, she still get her own man. Just last month here, Yul Edochie come talk say May Edochie dey follow married men. Jealousy, jealousy. You come dey talk bad things about your ex-wife, man for that matter. And this your ex-wife never say anything about you one day, but you go dey come dey write biri biri biri, dey write biri biri or whatever they dey call am, put am for there every time against May. You know say na May God go judge you. May God will surely judge you. Yes, the God of Queen May will judge you. Nothing go say make God of Queen May not judge you. Abeg, make una follow me share this video, guys. Thank you and God bless you all.